Assalamualaikum keu bandum ureuëng, haba reuek mareuen canék kayèe glé, geureudam reudok geureudum ujeuen leumah meubareueng Sabang Merauke. Meunyoe peureulèe aneuk beujareueng neubeudôh mandum neutamong kabé, neuculok kondom lam jarông gantu, lheueh nyan neuseunyum lam reuh boh plé. Jadi mungkin hana payah lé lôn peuturi droe. Nyoe mandum ka neuturi, nyang hana neuturi lôn, neutanyong ureuëng siblah. Na ureuëng siblah nyoe? Nyoe adalah sidroe mantan pemuda thôn 80. Ha. Nyan ca-e bunoe, ca-e thôn 80-an. Meunyoe 80-an baru cit. Ha, memang geukheun lé ureuëng geutanyoe, le aneuk, le raseuki. Ha, tapi jinoe ka beda, jinoe le aneuk, le resiko. Ya. Maka jih ilôn aneuk na lapan boh. Bah lapan boh asli jeuet keu ureuëng nyoe kan. Alhamdulillah. Ha, meutinggai dua boh teuk nyang lôn kawin. Jadi thôn 2010 nyan ka lôn yue tamong KB yue amak tigam. Ya. Itanyong lé mak aneuk miet lôn. Hai bang, keupeue tamong KB lé droe keu mantong sehat, walaupun ka tuha keu. Hai kupeugah, jinoe hana saban ngon jameun baroe jih. Jameun baroe jih aneuk geutanyoe jak sikula dak meu-5 kilometer pih tem jak keu dapa. Inoe hai tem. Ha, nyang peurtama ipatu lé beugöt. Ha, nyang ka ngong, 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 ngong. Ha, harus sebenarnya. Maka le aneuk, le risiko inoe. Ya, kan, kan? Alhamdulillah, nibak keuseumpatan malam nyoe lôn tuan dari idéh meunoe lôn pandang ilée lhée droe nyoe pat ureuëng nyang berperan di Aceh. Nyang peurtama dilée, nyang paleng rayeuk di Aceh berperan soe laén meunyoe kon gurée geutanyoe Teungku Mahdiya. Hus, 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 hus. Ya. Cuma bak pandangan lhée droe ureuëng nyoe, lhée droe pandangan. Nyoe lhée boh peungeurtian. Peue sabab? Lagée Bang Mahdiya Hus, ya, ya. Pandang keudeh mantong. Nyan meunyoe tadong keudeh, geulontée mata gobnyan ateueh keudeh. Ya. Arti jih gobnyan geufokus bagian seni mantong. Ya, lagée mata uroe saboh sipreuk seluruh donya, ureuëng jih. Nyoe ureuëng jih bagian seni. Peudampéng gobnyan deungon Suwardi. Nyoe gobnyan ureuëng nyang paleng lôn turi gobnyan masa awai geugeusa-geusa beliau. Biola. Udah ku nyang meunoe. Ha? Oh, nyang keuneuk peugah nyan meunoe. Biola. Hai, gobnyan pih saboh, gobnyan mata sayu. Jadi beutôi lah, Haji. Nyang penting geutanyoe. Artinya, meunyoe tapandang uneuen nyoe nyang luar biasa. Ya, luar biasa nyoe. Peue sabab meunyoe neudong idéh, pandangan gobnyan pih deuh keudeh. Meunyoe rot nan, sang-sang watée droeneuh geu. Hana patéh jih, ka nyoe kan? Sigeuleng nyoe kan? Ha, ilôn hana jak, geu di lôn. Ha. Nyoe keuh lagée nyoe ureuëng di Aceh Besar nyang wajar jeuet keu ketua DPRK. Tepuk tangan lé bersama. Alhamdulillah. Sama rata. Berdiri sama tegak. Duduk sama rendah. Geulong tangan teuntang droe. Yo, lôn ureuëng walaupun ulèe nyoe. Mantan pemuda. Keunoe lah, muka ureuëng Aceh. Kiban lagak. Bangga geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Oh, meu'ah lé ka tuwoe lôn bi Pak Bupati. Pak PJ Bupati, assalamualaikum Pak PJ. Nyoe khusus keudroe assalamualaikum. Walau kalon droe bunoe malèe-malèe lôn turut-turut ju. Karena beurangkaho lôn wawancara gobnyan jinoe, jigobnyan ka jeuet keu ureuëng nomor 1 di Aceh Besar. Makasih Pak PJ, senyuman droeneuh bisa mewakili seluruh jajaran pemerintah Kabupaten Aceh Besar. Alhamdulillah. Ureuëng Aceh geutanyoe bangga that, meunyoe takalon rawi na hi India, na hi Arab, na hi Jepang, na hi Cina. Maka jih ureuëng Aceh nyoe berdarah dunia. Ha, watée tsunami seluruh donya jak bantu Aceh. Nyoe na deungoe kan? Ha, watée kalon deungoe nyoe teuntang lipat di Arab tiga nyan. Oh, hi, bangga dah di Aceh. Ya. Tapi alhamdulillah, nyang geukheun tsunami, nyang geukheun tsunami, ya, untông pih na Jepang geukheun tsunami, ya. Nyoe hana Jepang sampai doa mata geukheun ie laôt ék. Nah, kan? Corona gara-gara na Cina ikheun nan corona, meunan teutap peunyakét jih. Ha, kan? Jadi di lom na hikmah watée tsunami. Ha, hikmah nyan jih, peue kheun hikmah. Ha, nyang udeb geukheun hikmah, nyang maté keumah. Ha. Nyan bèk beungèh anu. Keumah nyan peue ka keumah, ka siap maté. Peue ka keumah, beuyak tajak. Ka nyan lagi, Ha, jadi kon gata hai kheun keumah. Beda ada ureueng ka kheun keumah ka. Ha, jam nyoe teungoh beungèh nyoe laén arti jih bah beukeumah keunan. Nyan tanda ureueng beungèh. Ha, tetapi keumah nyoe adalah gèt. Kon nyoe meunan Pak MA. Ha, jadi na Pak MA bèk enteuk geudok lôn geuputi bak punyueng ku. Nyoe Pak MA nyan pih ureueng paleng berperan beureuti bak jadi dalam acara Kupi Beungoh. Ya, jinoe Akai Barsili. Jadi lôn peugah singkat mantong, gara-gara tsunami lôn meuturi deungon Pak Ketua, meuturi deungon mandum-mandum ureueng Aceh Besar mandum meuturi. Lôn jak keunoe beureuti bantu-bantu NGO karena merasa lôn kon korban tsunami, hana lôn tueng rumoh bantuan sampai nuha. Akibat jujur lôn ka 17 thon mantong sewa rumoh. Alhamdulillah geubri lé Allah, bèk lé rumoh meutoe-meutoe ék taduek. Nyang keuh maka jih, geutanyoe bèk tacok atra nyang hana hak. Ka nyoe meunan kan? Jadi baroe jih lôn 2010, barô ban ka abéh bagi rumoh lôn jak lôn ata nyoe, nyang masa nyan lôn duek Dulai Kareng. Saya udah butuh rumah ni, masih ada, lôn tanyong bak NGO. Oh, Pak Rusli, tunggu dulu nanti gelombang kedua. Akhé jih lôn duek Dulai Kareng, lôn pakat awak inong bojak taduek Dulai Lé kupeugah. Keupeue bang? Karena supaya na nyang troh gelombang kedua. Jinoe Dulai Lé lôn duek. Ka 17 thon, ka 16 thon Dulai Lé lôn duek, dari Dulai Kareng Dulai Lé. Sampai ka lôn troh gelombang kedua, kan? Alhamdulillah, kan? Mantong lôn sewa rumoh. Ya. Ban-ban nyoe teungoh lôn duek-duek di rumoh ngon awak inong nonton TV, tok-tok. Na ureueng seudeukah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Seudeukah bacut." Ibeudôh awak inong, aku beudôh lôn lé jok lah 5.000. Bang tanyoe kon tajok, jok 5.000. Ban tajok 5.000, "Alhamdulillah ya Allah, neubri meumudah rezeki keu po rumoh." Kuteuk lôn, "Hai, cok pulang péng." "Pakon bang?" "Cok pulang lé péng." Tarék pulang. Pakon bang droe lagèe tarék pulang péng? Ka jiteupeue geutanyoe rumoh-rumoh tasewa, keupeue lakèe doa keu po rumoh. Dan ijih ureueng ubé na inoe sopan mandum, boh bak duek, boh bak dong sopan, lagèe ibu bak geuduek sopan, bapak-bapak bak geuduek sopan, tapi na nyang dong nyang hana sopan. Geutanyoe ka tadong seulaku ureueng agam peusopan bacut, memang cara sopan dong gon jih bèk geudong. Barangkali pulang uroe nyoe lôn bangga that-that bisa dikeue Bapak Bupati, dikeue Bapak DPRK. Tapi meunyoe dong lagèe aneuk muda Aceh dong dikeue. Balah, balah, balah. Balah lé. Dan lah batée kira dah sa dua lé peuet limong nam tujoh, tapi keu ngon mic nyoe. Alah. Hei. You came, mana bro? What? Hana sadar kalau. What maksudnya, can you from you Aceh? Why you don't aspal? Why you smart? No. No, kene kene sende kere alam barka sende kara yo tene ka. Eh, calon itu kau jempol tempe tahu he. Oh. Tene kara yo tene kara sende ko yo malah yo tene ka yo. Hari berikut semua mau dubur yang kan urut jadi mana. Bobek le. Bobek le. Ha, bobek le. Bobek le tu. Ha. Bunoe kupeugah keu droe, tapi droe hana sadar kan? Hana. Ya, ya, hana sadar. Hana sadar. Oh, benar sadar dengan tiga tak, tak, tak. Jadi jangan je dengan lagi. Kiban cit tu. Dia kadang dia sampai kamar ni. Apa cit kuman? Hai, kadang biasa macam. Hai, nyan, maka ji kutôp, kutôp lom. Karena meunyoe kutôp biasa, tetap deuh. Maka ji kutôp, nyang lagi nyang kutôp. Ayo. Hai, bobek lé ya. Ikan habéh kupike deupeu ron. Hana payah kupike-pike. Ha, nyoe, oh, jok cit. Hana kupike lé. Hana habéh kukira-kira, timang-timang deupeu. Ka peugah ju langsung, hana payah ka timang-timang tadi. Ha, hebat dong, kadang na rezeki. Ya. Dari bunoe, dari malam baroe nyang ék keunoe. Bandum ganteng-ganteng. Trok keunoe droeneuh ngon tuléh igoe. Oke, bang, meunan. Itanyoe na ureueng agam, Pak. Ureueng agam jih nyang utamakan kon igoe. Kon igoe. Ho, Pak. Nampak. Nampak. Peue cit, nyang utamakan peue cit? Ureueng agam nyang paleng peureulèe kon nyoe, lidah. Oh, dia legend, legend. Ya. Apabila hana lidah nyan, boh gula dan piôh, hana terasa. Hana terasa. Tapi meunyoe ka na lidah, cit nyan bunoe tajak kupi na. Ka jeuet, meunyoe neupeugah droeneuh lidah lé-lé. Ha? Untuk perasa. Ma meunyoe hana igoe lagèe tiang gol lagèe kiban kap di manoe. Boleh sigira tiga. Pak kampung lo. Ayah. Udah, jangan diperpanjangkan lagi itulah. Ayah. Soalnya saya nanti kalau sudah marah, muka saya bukan begini. Tambah berat dah, bro. Seperti muka Abang Mediahu, coba lihat. Ganteng tak Abang Mediahu, eh? Oh, bye-bye, ayah. Ka ayah, pajang muka ke mak? Ayah, lôn kan kon peue laén. Jadi bak neupeugah-peugah meunoe di ulèe lé, droen na aneuk dara saboh. Maka jih lôn ayah, pat tu'oh kadang luluh até droen. Oh, meunan. Untuk watèe beukawen lé lôn untuk jeuet tapeugah, nyoe peue nan keuh lagèe awak nyoe peugah peue nan keuh? Peue nan? Seumapa. Bèk. Peue cit? Nyang meubalah-balah peunteue meunoe. Hai seumapa. Meunoe apa? Nyang tampa, kon seumapa, nyang tampa. Nyang balah-balah peunteue meunoe peue keuh? Seumapa. Bang ada, bèk yo tampa gob kah, nak ucap. Jeuet. Aneuk dara deungon meukawen. Droe keuh cèh balah pantôn. Lôn cèh balah pantôn cit. Jeuet, jeuet. Ka pantôn, seumapa. Seumapa. Ikah harap kacok, rada barô, rada linto. Oh, midon horot ni, Syekh. Ilôn karena agam rada barô lah. Oh, ti nyang ditik lagèe agen chip. Malehan muka debai. Oh, jeuet cit, jeuet cit. Ayah, wék, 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 di terus. Boleh, boleh. Oh, oh. Peugah sama panitia, honor jih koh je. Ya. Idon meunan lé, boka bu. Idon 12 neudong, ayah. Ha? 12 neudong. Hai, udah 11 droe. Oh, 11 droe. Pertandingan bola, ayah pun dia. Kau nyoe pun seumapa. Seumapa, seumapa. Nyan keuh ilôn kudong rara barô. Rara barô. Droe rara linto. Oh, oh. Oh, jadi linto deungon ija. Oh, linto deungon ija. Ka troh linto. Kheun droe ilèe. Oh, lôn kheun ilèe. Oh, kheun ilèe. Kan cara tamong. Oh, beutôi. Ha. Muda, muda ka bungkôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kutanam padi rapat-rapat. Kutanam tomat rapi-rapi. Assalamualaikum kami mengucap untuk rakan dan sahabat muda dan mudi. Wah. Buat pagar dari besi, rapi-rapi biar akrab. Hajat tujuan kami di sini dengan ukhti tangan ingin berjabat. Wah, pandai kamu bahasa Indonesia. Di sini meja, di sana meja. Sama-sama membaca buku. Ya. Adik muda, linto pun muda. Betul. Sama-sama menanggung rindu. Di saat gaséh han akan leukang, maka sayang han akan sirna. Di saat rindu dicut abang, leumah cut intan sabe di mata. Yalah. Lanjut lé. Ah, nyang lanjut lé lagèe abang peugah, hana peugah ayeuk peulipeuek bitang, hana peugah rancang ngon kulét manggih. Walaupun droeneuh muka Dubai lagèe macam nyang ulôn tuan teutap pawi. Reudôk hana pré ateueh glé laweueng. Ha? Teuga na ujeuen di kuta banda. Betul. Watèe kalon gata bibi hana hi ureueng, peureuteh rimueng di dalam rimba. Bèk meunan, bèk meunan, Teungku. Jiôh-jiôh gampông lam noe. Lheueh nyan hai adoe langsong u calang. Lôn eu gata ka duloh igoe. Peureuseh hai aduen adoe ka lagèe musang. Lanjut ulèe. Jadi ka geubi watèe lé Bapak Madiahu lé panitia. Betul. Terima kasih ke Bapak DPRK Aceh Besar, kan. Terima kasih ke Bapak PJ Bupati dan terima kasih ke tokoh-tokoh masyarakat dan Bapak MAA. Lôn tuan inoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Luar biasa. biasa penampilan dari Apa Gengse.